Jani kénkén Candrané, nyak luh malu. Jani nyantokin kemu ke dini aja kénkén keneh luh jani. Sawiréh luh sisia paling kuat, paling andel. Nah, sugra titiang Ratu Hyang Betari. Yén kénten bebaos Palungguh Hyang Betari, titiang I Luh Rarung sareng adin titiang I Désak Rai, ngudiang titiang tan nyarengin. Luang mangkana saturan sira. Warung luang. Enak kita mangke. Kemarin kayangan. Uri di lampah. Inggih, yén sapunika baos Ratu, titiang jagi sareng adi titiang Luh Rarung, bakal nyelam mangkin mrika ka pura dalem, ka kayangan dalem nika. Inggih. Mangke aku nang teki mangke. Mangke kita mangke. Mangke buat kami kaya. Ah, ngeranjang banget. Kéto koné lo, jani raga, jani ngiring, jani ka pura dalem. Jangan nyelah, ya, Patih Madri. Jani itu malinggih kali. Malinggih, dumun kapayogan sakéto, Rai. Yén sampun kita lurus-lurus, lurus. Terus, terus negarang pausan. Né baosang tingkahé dadi patih agung. Sané sandang pacang ngojang dang budi. Yan nuan kasurangan sotan piranti pangabih linggih tabang wijil iriki ring jagat Raja. Endi jagat Kediri Raja. Uyakti wantah Palungguh Gusti pinaka andel-andel niki ring jagat Kediri Gusti. Wah, sira malih. Wénten sajawaning Gusti niki ngemit jagat Raja. Panjak subakti sira tata nglarang dharma. Sangkaning kawicaksanan dané pinaka pangabih, pawastu ipertakjane banyak mulya bakti ring akalane. Apa niku? Lho? Titiang, titiang. Kéto masih cai wijil. Nggih. Ada lantas gelah dini, lantas dadi tabén titiang. Dadi kiwa tengen Ida Sang Nata sing iku. Sakéwala turun binedone dini nak mulut kuas sing dadi pasangan lawan saya. Ya, iya, dulu. Celik kelawan melah nak mula menimbang. Nénten dados lepahasan sané kalih nika sampun nénten jagat, jagat ketimbang sami sareng Déwa Winétra. Caya Pangawa. Inggih punapi? Ada lantas ya Walunaton. Lah lantas setunggal ané madan Hyang Agung Ngali. Raris wénten putrin Kanda. Nah. Dyah Ratna Manggali wénten. Kemudian Ida Sang Nata jeg belog sajane tawang ci. Yén monto Ida wikan panjak onyang subakti. Panak liak koné maya apa kok budi kok budi Kediri Raja. Mena abang titiang Ida Dwagung keni penangkep sampun mabanting penyingatan itu. Do jani gelah suba kejang tegul prasida di taman. Déwa. Yén itane bisa Inggih, yakti kadi uningkang Gusti. Iya. Iya. Inggih. Jalan jani kemo matulak balik. Nyén orang ya, kan ini baru datang kira. Ke puri lantas majalan jalan, majalan cai. Nggih, nggih, nggih. Dulu, dulu, titiang. Nggih. Iya, iya. Wah, jani, yén kéto jalan jani, ayo. Oh, raris, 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 Gusti. Yang. Dadi jeg sering-sering dulu kalau. Yang, yang mesti pengajian. Balik, terus, terus. Ini kuat banget punya ini. Kalau kuat, yang. Ada ancak saji. Nah, cenik main not nying kelapat-kelapat. Adi nak cenik. Mémé nak alih nak. Man, adi kéto. Né mudiang mapémpes polon mai. Hah? Jadi orang polon. Mai mapémpes. Wih, ya. Ini pempes nih kancut ada. Adi nak cenik orang lo. Kecil-kecil. Oh, apa tuh? Lo bangé negak, ya nak tinggal lo bangé negak. Oké tuh. Ah. Walek tuh lu, Gusti. Rajang tuh. Petangi, kocap, Gusti, ampun ngelih. Né ci marep perwadan. Né batis gelahné gelah suba matangi. Né énten perwadan lu, Gusti, teh. Ora bisa, Gusti. Batis né, Dro, bapak jujuk berarti, Dro. Cang kadén cang masila tawangi. Oh, kéto. Yén nak ngomongné jenengé bedik langgain, kita suruh nyanyi nih, cara bodoh landung. Yé, nyarang nak beli barang landung, nyarang nak beli barang landung, nyarang nak beli barang landung. Cara cacing kebes. Aduh, pelah, pelah, cacing. Eh, adi mau baju. Anak ibu, maneh anak ibu. Waduh, nang mati lari keroan. Jadi ada cetakan kuning. Ngajung sing lain sekali cepaka lawan aku. Déwa, milik ngaluk ngeremet nyawa ya. Oh, BSD. Produk Indonesia. Merek Indonesia lah, Amerika. Pura-pura jual mahal. Pura-pura jual mahal. Emas lo, emas lo. Sekali dirayu. Ayo, yakti, yakti, yakti. Saya Adi, adi, jegég. Tulungan, tulungan, tulungan anak niku beli ati. Oh, kemudian datang masa band 300. Gelah tawangi. Bas kéto tak bagus, Rai. Ada rasa nalon-nalon. Jak gelis, gelis, gelis. Adi. Sing titiang beli. Adi kéto ja beli. Nang mai tepakang ragané déwa ni. Nang mula beli jeg dot sajan dot ngetél beli. Pang prasida ja beli majaku karma ngajak angané déwa ni. Saking nganten tawangi. Saking nganten. Gelis, gelis, saking nganten. Api balik antian. Nah, jadi, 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 jadi. Adi. ring Idéwané. Tan péndah prasida ngani madan apa dané ngalahang Urang Sari dini di Mercapada. Apa lagi Déwa pang prasida beli medon jago ngajak. Kuala bisa ngorang. Napi kekayuné? Nggih, nanti ke sini lagi. Nagih bak. Ada baju, nagih mo, ada mobil. Yén mumpung beli nagih makerah kami sareng titiang. Wénten yén pinunas titiang sareng beli. Apa nagih Déwa? Pirengan, pirengan dulu. Doi Déwa nagih bulan bintang mata naik taruh jalan sing prasida. Nagih beli. Lén santri. Lén kating bulan yén mata naik. Titiang cuma nunas sambung ané matupat tiga ané nunas titiang beli. Sampai ini kali itu batas sambung. Sambung saking Déwa. Undang terus kita mulakan lagi sambung. Prasida bon beli lakar. Elah, jangan elah. Boya aja nyén aterak titiang nunas. Dumun, pirengan dumun babaos titiang. Napi nika sambuk nika? Sambuk matupat telu ané tunas titiang. Pungaran Prabu Airlangga, anggén titiang panyajakan. Né, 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 né. Yan kadi puniki sinah satu. Itu caranya tuh, Li. Tawang, Li. Sambuk sirah Ida Gusti Prabu. Anjih. Apa itu kalian penusti? Apa? Yang barang. Apa, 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 apa? Pungaran Prabu Raja Pura. Amun Nyai penyejakan itu. Done Nyai ngedek apa? Wakil.